Revelashon ocho, E di shete seyo i e wea pasensia. I ora ku el a kibra e di shete seyo tabatin un silensio den shelu pa mas o ménos mei ora. I mi a mira e shete angelnan ku ta pará dilanti di Dios, i nan a wòrdu duná shete tròmpèt. I un otro angel a bin para na e altar ku un wea pa sensia di oro den su man. I hopi sensia a wòrdu duná na dje, pa e ofresé esaki huntu ku e orashonnan di tur e santunan riba e altar di oro ku tabata dilanti di e trono. I e huma di e sensia, huntu ku e orashonnan di e santunan a subi bai dilanti di Dios for di e angel su man. I e angel a kohe e wea pasensia, i el a yen'é ku e kandela di e altar i a tira esaki riba tera, i a sigui tirunan duru di strena, i zonidonan i rayonan di lamper i un temblor. E trompètnan. I e shete angelnan ku tabatin e shete trompètnan a prepará nan mes pa toka nan. I e promé angel a toka, i a bin hagel i kandela mesklá ku sanger. I nan a wòrdu tirá riba tera, i un di tres parti di e tera a kima, i un di tres parti di e palunan a kima, i tur e yerba bèrdè a kima. E di dos angel a toka, i algu manera un seru grandi tur na kandela a wòrdu tirá den laman, i un di tres parti di laman a bira sanger, i un di tres parti di e kriaturanan ku tabata den laman i ku tabata tin bida a muri, i un di tres parti di e barkunan a wòrdu destruí. I e di tres angel a toka, i un strea grandi a kai for di shelu, tur na kandela manera un flambeu, i el a kai riba un di tres parti di e riunan i riba e fuentenan di e awa. I nòmber di e strea aki ta Apsintus. I un di tres parti di e awanan a bira apsintus. I hopi hende a muri di e awa, pasobra el a bira marga. I e di kuater angel a toka, i un di tres parti di solo, i un di tres parti di luna, i un di tres parti di e streanan a wòrdu destruí, asina ku un di tres parti di nan a bira skur, i un di tres parti di e dia no a duna klaridat, ni e anochi tampoko. I mi a wak, i mi a tende un águila ta bula meimei di shelu, bisando na bos haltu, Ai, ai, ai di esnan ku ta biba riba tera, Pa motibu di e suplanan di trompèt ku falta ainda, e suplanan di e tres angelnan ku ta bai toka djis aki. Revelashon nuebe. I e di sinku angel a toka, i mi a mira un strea for di shelu ku a kai riba e tera. I yabi di e pos di abismo a wòrdu duná na dje. I el a habri pos di abismo i a sali huma for di e pos manera huma di un fòrnu grandi, i solo i aire a bira skur dor di huma di e pos. I for di e huma tirakochinan a sali bin riba tera, i poder a wòrdu duná na nan, meskos ku e skòrpiunnan di tera tin poder. I na nan a wòrdu bisá pa nan no hasi daño na e yerba di tera, ni na ningun kos bèrdè, ni na ningun palu, sino solamente na hendenan ku no tin e seyo di Dios na nan frenta. I nan no a wòrdu pèrmití pa mata ningun hende, ma pa tormentá sinku luna largu. I nan tormento tabata manera e tormento di un skòrpion ora ku e pika e hende. I den e dianan ei e hendenan lo buska morto i lo no hañ'é, i nan lo deseá di muri, ma morto lo hui for di nan. I e aparensia di e terakochinan tabata manera kabai prepará pa bataya, i riba nan kabes tabatin korona manera di oro, i nan kara tabata manera kara di hende, i nan tabatin kabei manera kabei di hende muhé, i nan djentenan tabata manera djente di leon, i nan tabatin korasa manera korasa di heru, i e zonido di nan halanan tabata manera e zonido di garoshi di hopi kabai ku ta kore bai pa bataya. I nan tin rabu manera skòrpion, i tambe pui, i den nan rabu nan tin e poder pa hasi daño na hende sinku luna largu. Nan tin komo rei riba nan e angel di abismo, su nòmber na hebreo ta Abadon i na griego Apolion. E promé ai a pasa, mira dos ai mas ta sigui despues di e kosnan aki. I e di seis angel a toka, i mi a tende un bos for di e kuater kachunan di e altar di oro ku ta dilanti di Dios. Un ku ta bisa e di seis angel ku tabata tin e trompèt, Lòs e kuater angelnan ku ta mará na e riu grandi di Eufrates. I e kuater angelnan ku a wòrdu prepará pa e ora i dia i luna i aña a wòrdu gelòs pa mata un di tres parti di humanidat. I e kantidat di e ehérsitonan di e hòmbernan riba kabai tabata doshen mion, mi a tende nan kantidat. I asin'aki mi a mira den e vishon e kabainan i esnan ku tabata sintá riba nan, i e koredónan tabata tin korasa bistí koló di kandela i koló blou i koló hel manera swafel, i kabes di e kabainan ta manera kabes di leon. I for di nan boka ta sali kandela i huma i swafel. Un di tres parti di humanidat a wòrdu matá dor di e tres plaganan aki, dor di e kandela, huma i swafel ku tabata sali for di boan boka. Pasobra e poder di e kabainan ta den nan boka i den nan rabu. Nan rabunan ta manera kolebra, ma pasobra nan tin kabes, i ta ku esakinan nan ta hasi daño. I e restu di humanidat ku no a wòrdu matá dor di e plaganan aki, tòg no a repentí di e obranan di nan man. Pa no adorá demoñanan, ni e ídolonan di oro i di plata i di bròns, di piedra i di palu, kualnan no por mira ni tende ni kana, i nan no a repentí di nan matamentunan, ni di nan bruherianan, ni di nan inmoralidat, ni di nan ladronisianan.